Takumana mwana osamva ngati ndinakuza chani paibe chimwe mnanduza iwe ndi osamva tu sinakuza kuti usazayendeso ndi malita ina baba ako ngati muziyenda ndi malita iwe malita ndinachita kutomera ine ndeza zotomera za chani wake ngati amaoneka chonchija chifukwa cha ine iwe uli nchani ndeza chani ndene muzindopyeza ine chifukwa chakhani ya malita inu ndi akulu mudzi muno muli azimaya saizi yako ufuna kulimbana ndine ziwa ichi lero ngati upitiriza umayitabe ndi malita uzoti kuchepesa matsiku ako apa ziko lapasi pano mwakhaliti mulungu inu mwakhaliti mulungu sindingamaopeneze pene katali matsenga azakumana ndi matsenga azake zombala pakati ukafusa malume yako amandiziwa bwinobwino wamva uli nchani ndini mkazi ndini malita ndisazakuone sokwenda ndi malita sisazakuone kwenda ndi malita tiziyenda tiziyenda ngati ukufuna kuti masiku ako apa ziko lapasi pano achepe upitiriza wapo choncho ubwere kwathu zamange thandala wapo ndima kubatsa ulemu kuti wamwambaze uyende ka utipasa ulemu kumene iwe ndine timafanana mene wavalira iwe ndine tugwirizana iya uzayerekeze so zaone uzandiziwa uzafusa nkolo wako ati amalume yako ati